Хәылбзиақәа! Шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аҳәатәы». 36 шықәса ҵит аԥсуа телехәаԥшра аефир ахь иҭыҵижьҭеи. Абри амш аназгәаҳҭо аамҭазы идунеи иԥсахит аԥсуа телехәаԥшра раԥхьатәи аредактор Рауль Лашәриа. Ҳара, аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа, гәалсра дула ҳрыдышшылоит апоет, ажурналист иҭаацәа. Ҳдырраҭара «Аҳәатәы» ашьҭахь уаха уи игәалашәара иазку адырраҭара «Ажәа» шәахәаԥшырц шәылшоит. Ицәыӡ дууп Рауль Лашәриа идунеи ахьиԥсахыз аԥсуа культура азыҳәан. Уаха аԥсуа телехәаԥшра иазку аицәажәарахь дааҳаԥхьеит акыр шықәса алитературатә дырраҭарақәа, ашәҟәыҩҩцәа, актиорцәа ирызкыз анҵамҭақәа ҟазҵоз ажурналист Ҭина Қәарсаиаԥҳа. Бзиала баабеит, Ҭина Баҷба-иԥҳа. Даараӡа илахьеиқәроуп Рауль Лашәриа идунеи ахьиԥсахыз, ҳара адырраҭара ҳанҽазыҟаҳҵоз, хымԥада, ус ишҳашьклаԥсуаз ҳаздыруамызт, убас ҟалеит. Иара убри, иара изыҳәан ажәа ҟәандақәак бҳәар сҭахуп, акыр шықәса аус еицыжәухьан, убыс иҟалеит, ҳара ҳдырраҭара маҷк илахьеиқәроу амотив ала ахыцәара ҳгар акәхеит. Ҳәарада, Рауль Лашәриа даараӡа гәырҵҟәыл змаз, абаҩхатәра змаз, даараӡа иаԥхьахьаз уаҩын. Сара абасҟак аамҭа 40 шықәса раҟара аус сухьазар ҟалап арадиогьы ателехәаԥшраҿгьы. Убри аҩыза аредактор сара сиқәымшәаӡацызт. Иара иџьоушьаша, абри иҟами аредакторцәа, нас, ҳара иаҳа иара дҳаракын. Иара иаҳа бызшәа цқьан, дагьпоетын. Аха абри акы анизнагалак, ариашара ҳәа, убри убыс пату ақәҵаны, иара иакәымкәа ҳара иаҳхәыцызшәа абас мацара иудигалон. Уи нас сара адырраҭара аҩныҵҟагьы еиҭах иҵегь ҳазааҭгыларц сҭахуп, ииашаҵәҟьаны Рауль изыҳәан абас ажәа кьынаак зҳәо, шамахамзар, дуԥылаӡом, уи ус аҽаԥсатәрагьы мариаӡам аԥсҭазаараҿы, аколлектив аҿы аус анууа. Уажәы сбазҵаарц сҭахуп, бара ахьысҳәо бгәы иалымсын, избанзар ҳара абра аус еицаҳаухьан азыҳәан, убриаҟара баҳзааигәоуп, официалтә тон схы иасырхәар сҭахӡам. Аԥсуа телехәаԥшра амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иахылҿиааз ԥсыуа проектуп. Иааркьаҿны акәзаргьы, исабҳәарц сҭахуп, ателехәаԥшцәагьы ираҳарц ҳҭахуп убарҭ афырхацәа зусҭцәоу, зхаҿы иааида раԥхьаӡа абри аидеиа. Ишԥацәырҵи, ибгәалашәозароуп? Абри ишԥасгәаламшәои, Елиа, ибзиаӡаны исгәалашәоит. Раԥхьаӡа аԥсуа телехәаԥшра аиреи ашьақәыргылареи, бара ишыбҳәаз еиԥш, аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара ишиашоу иахылҵыз акоуп. Ари уи ҿыц уажәы са салагом, ирҳәахьеит, еиҭарҳәахьеит, 130-ҩык рнапы аҵаҩны ашәҟәы ирышьҭыз, абриоуп зегьы зхылҿиааз. Насгьы, бымбои, иахылҿиаақәаз рацәахеит, ауниверситет аадыртит, ателехәаԥшра аадыртит, «Аԥсны аҟазара» ҳәа ажурнал ҭыҵуа иалагеит, «Ашколи аԥсҭазаареи» ҳәа ҭыҵуа иалагеит, абарҭ зегьы-зегьы абри ажәлар рықәԥара, ажәлар рықәгылара иахылҿиааит. Аха абра сара азин сыбҭозар исҳәарц исҭаху акоуп. Абри аагара анырҳәа, убра дрылагылан ааигәа уигьы зыԥсҭазаара иалҵыз са сыԥшәмагьы. Абри ахаан исхашҭуам сыԥсҭазаараҿы. Бажәа ԥысҟоит, Рада Аргәынԥҳа, бара быӡӷаб аинтернет аҿы зны илҩхьеит ахҭыск убыс уаха шаанӡа, уажәы исгәалашәом. Аҩны ишҭаз, аҩны ишҭаз. Са зегь реиҳа абри схаҿы инхаз басҳәап, Елиа. Абри 1978 шықәса, февраль 22, ахәыҷы 4 шықәса лхыҵуан, ами акәырҷыжь дақәыртәаны, сгыланы, апартиа обком ахь сыԥшуа сгылан, убра ахьҭаха, ашьыжь инаркны хәлаанӡа, уи сара сеиԥш уа заҟаҩ гыладаз. Аха ирзырури, Ирзырурызеи? Ҳара ҳаҷкәынцәа иҭаркуама? Усҟантәи аамҭа азыҳәаны ус аҳәара мариаӡам. Ари автономтә республикақәа зегьы ирыман. Ҳара заҵәык ақырҭуа политика иахҟьаны, рмилаҭтә политика мыжда иахҟьаны, ҳара ҳакәын иалхәыдааз ателехәаԥшра. СССР алеишәа цәгьан апартиа. Аиеи, уи бымдыруеи? Нас, исҳәарц исҭаху, ҳшыԥшуаз, сара сгәалашәақәа роуп еиҳарак исҳәо, сшыԥшуаз, амардуан аҟынтәи, инапқәа ҵыс-ҵысуа даалбааит Шьалуа дуӡӡа, Шьалуа Инал-иԥа. Шьалуа Денис-иԥа, иҟоу, иҟоу, нас ҳаршьит, ҳаршьит, иҳәеит. Абри ишыҟалаз басҳәап убра. Абри Шьалуагьы, Ӡиӡариагьы, акультуреи, алитературеи анаукеи аусзуҩцәа, дара шәзырҿамгылеи ҳәа ҿыҭыӷьӷьаала ирацәажәеит. Рахьырҭеит. Шьалуа ума изааргеит. Абри, ушԥарҿамгылеи ҳәа. Убри азыҳәан акәын Шьалуа абас дзылбааз, абас даан. Нас абри исҳәарц исҭаху убриоуп. Ари, ҳцеит. Убыс сгәы иаанагон сара, ииашаҵәҟьаны, ари амитә ахылҵыр ҟалап ҳәа. Нас сара ԥҳәысҵас сымшәоз, аҩны снеит, сара хазы сыргеит ахәыҷи сареи. Иара хасы даннеи, са сыԥшәма дысԥылеит. Ач, дыччо. Уара узырччои, сҳәеит. Усҟан абри данцәыҵаччоз агазеҭ ҭыҵхьан, «Советская Абхазия». Убра, Елеонора, ибзымдыруазар ҟалап, быӡӷабын бара зынӡа, схәыҷын, ашкол бхәыҷын, сҭан. Ашкол бҭан. Абни агазеҭ аҿы рцәа рхыхны, урҭ сара сыԥхашьон, сҿы исзаҭәашьом, урҭ ахьӡқәа ирырҭаз, ирзырҳәаз. Абри кны, абри закәи шәыӡыз, уара узырччои, уара акаамеҭ шәзырура шәыҟам. Ушьҭа, иҳәеит Ела, ушьҭа ҳара ҳтәы иагоит, иҳәеит. Уара иугәы изаанагои усҟан? Ари урысшәала иҩу ҳтәыла зегьы-зегьы иахыҵәаран иҟоуп, иҳәеит. Иара нас убасгьы ҟалеит, иаргьы дырххо, иусура дамырхәа, апартиа далырцо, уи атәы усгьы бдыруеит, сара ҿыц аҳәара салагаӡом. Агьырахь, Ивагыладаз Иура Аргәын хаҭала ателехәаԥшра азын, ажурналқәа рзы? Ажурналқәа, ателехәаԥшра зегьы-зегьы рзыҳәан раԥхьаӡа ахы андырҵысуаз, 20 пункт ҟаҵаны, иахьеиԥш издыруеит, Хинҭба изишьҭит, абри ажәлар реиҩызара рзын шәгәы иаанагои анырҳәа. Амашьынақәа абхҳәа зырными, Лакоба ихаан еиԥш. Ари ашкол зыҟами, ари зыҟами, ари зыҟами ҳәа Хинҭба изишьҭит Иура Аргәын. Саҭамыз ихьӡ ахьысҳәо. Изишьҭит. Ианиоу, ҳшеицәажәаз ала ҳәа, Қарҭҟа ишьҭит. Қарҭ ианнеи, Қарҭынтәи Иура ишәҟәы ахынҳәны ара ианааи, акомиссиа аарышьҭит Қарҭынтәи. Аерманы, аурыс, ақырҭуагьы зегьы еилаҵаны. Абри изымдыруагьы рацәоуп. Абри ашәҟәы анаарышьҭ, иаԥхьо рҿаанархеит. Иаԥхьаат, иҳәеит. Апунктқәа ирықәшаҳаҭу шәақәшаҳаҭым, шәаԥхьа, иҳәеит. Иалаган ианаԥхьа, ани рыцҳа аерманы дырҩегьых правильно иҳәоит аерманы. Егьигьы правильно иҳәоит, нас угәы иазша акагьы ыҟаӡамызт, ииашаҵәҟьан иара. Аха абас, ус рыхҭыргеит, нас уажәы уи ҳақәыҭыԥ ҳалацәажәара. Абыржәы, Ҭина, бхаҵкы, бара иеиҭабҳәо ажәабжьқәа, иахьатәи аҿар иззымдыруа ыҟоуп. Абыржәы аабыкьа ажурналист Алина Ачԥҳа лдырраҭараҿы дцәажәон Заур Гындиа, Ԥақәашь инхо. Ааи. Уи дыззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Иашоуп. Џьоукы ргәы иалсит, иара даара ихьаршшан дцәажәеит. Рыхьӡқәагьы иҳәеит, еиҭакра, еиҭыжьра, Қарҭ игара, аҭоурых иара ишҭоурыху иудыруазар акәӡами, усҟан обком апозициа, ауаажәларра рпозициа, абри маҷк аамҭа анцалак, џьоукы-џьоукы абри аиаша ахаҭа адкылараҿы ауадаҩрақәа рызцәырҵуеит. Рызцәырҵуеит. Абра, убри аныбҳәа, Елеонора, сара исгәалашәо, абарҭ, ирмаӷьи, абарҭ шәзырҿамгылеи ҳәа, аминистр Владимир Володиа Кәарҷелиа абарҭ аҷкәынцәа ридеиа дадгылеит. Убри сара ааигәа зынӡа егьсыздырӡомызт, Олег Домениа иоуп исазҳәаз. Нас бара ибдыруеит, Олег Домениа, Котик Ҵнариа, Абреков, Нхыҵ Кавказынтәи, убырҭ тәаны ицо-иаауа абри ашәҟәы аҩра иаҿын. Убырҭ роуп. Артур Анышбагьы Артур Анышба, исаҭамыз, аиаша бҳәеит, Артур Анышба. Ушьҭа ҳаиасып ателехәаԥшра. Иара ателехәаԥшрахь. Аус ахь. Ателехәаԥшра анаԥырҵа, ателехәаԥшра уи, нас, хадас дарҭеит Шамил Ԥлиа. Даараӡа исҭахын, шәымҭак иадамзаргьы, нҵамҭак цәыраҳгар, ҳахәаԥшып, нас ҳцәажәап. Аҳа, саргьы гәыкала, асиужет гәык-ԥсыкала шәырба, сахәаԥшуеит. Шамил Хәсен-иԥа изку. Напы ҟәымшәышә са ианыску, быбла ссирқәа бысырҳәуеит, измаанузеи ас изуку, исымҟәыҵхны наҟ ибгуеит. Знык банызба сылашара, сгәамца акит ибылбылуа, алахәхӡа ишбыхцәеиқәара сыбла хыркт ишынхауа, нас иазыбузеи ажәала, исҳәеит ҳәа сгәаҵаҿ иҵәаху, иббартә иҟоуп иара ахала, сгәаҿ ицәырҵыз сыбла ишхоу. Аԥсуа бызшәа иара аҭыԥ анеимоу аҳәынҭқарра ҳзыҟаҵаӡом. Ҳара ҳаԥсуа бызшәа аныҟамла ауп ҳанызхарамҵуа, ҳанырҭахым. Нас аилкаара Аԥсуа бызшәа ауп аҳәынҭқарра ҳәа иҟалараны иҟоу ҟазҵо акәымзар, абызшәа аныҟамла, ари адгьыл баша инхаӡом, ара аӡә даауеит, ҽаӡә даауеит, ҽаӡә даауеит. Аҳәынҭқарра, Аԥсны аҳәынҭқарра ҟаҳҵозар, ҳабызшәа ыҟазароуп, убри ахадара ауазароуп. Еицакны ираҳәала. Адунеи зегь ус еибыҭоуп. Шәара шәхаан аԥсуа телехәаԥшраҿы урысшәала шаҟа адырраҭарақәа цоз? Урысшәала адырраҭарақәа иаҭахны ҳара ԥсышәала иҟаҳҵо, иаҭахны еилыркаарц иаҳҭауа раҳҭуан. Ажәабжьқәа дуузма уажәтәи аурыс жәабжьқәа реиԥш? Ажәабжьқәа ду. Иааркьаҿны, уи аинформациа иаураны иҟоуп. Шьыбжьык ахь знык шәҭыҵуазма урыс шәышԥаҭыҵ? Уи ҳара ишаҳҭаху еиԥш, иахәҭоуп ҳәа шаҳаԥхьаӡо. Ателехәаԥшраҿы шәусуҩцәеи шәареи шәеизыҟазаашьаҿы шәгәы анеибархалак, иаҳҳәап, аԥхьа шәара шәнапы шәырхозу, мамзаргьы шәҟазшьа шԥаҟаз? Сҟазшьа шыҟаз уи Амиран иаҳа идыруан. Ицәгьан. Сҟазшьа цәгьан. Изырцәгьаз убри ауп. Амни аӷбаҿы акыр шықәсқәа еиԥынкыланы адунеитә ныҟәарақәа аӷба алеишәа аҭахын. Убра амни автономны убра зегь уӡблар акәын. Аҳәынҭқарра ахада. Аҳәынҭқарра ахадан, уи аҳәынҭқарра ахадан, иара аҳәынҭқарраны изы убри сашьцарцон сыман. Убри алеишәа. Автономны решать. Исықәҿиуан, избан акәзар, усҟан абри апартиа абиуроқәа, обкомума, абри ЦК-ума, ари иҳақәххон ҳара ацәгьала. Сара урҭи сареи ҳаибарԥсны санааилак, сара арҭ срықәыӷәӷәон, арҭ гәаауан, нас ыҟами, џьара ҳшьақәибаргылар акәын, аха зегьы ҳаибадырны ус ауан аус, иаԥырхагак ҟаҵаз аус. В январе мы добирались на вертолёте, который совершал и вёз гуманитарный груз в блокадный Ткварчели. И пролетая над линией фронта, там, на территории, которую контролируют грузинские военные формирования, наш вертолёт был сбит. И мы попали сразу же в тот же день, в плен попали. В основном над нами издевались службы безопасности. Они хотели склонить нас на работу к себе, завербовать, предлагали работу на оккупированной территории, в комитете, как он там называется у них, защиты Абхазии, или как-то так он называется. Потом работать на телевидении на оккупированной территории. Потом работать на разведывательную службу их. Сейчас вы вернулись на своё телевидение, которое пока в Гудауте. Ну, как вас тут встретили? Ну, люди с пониманием встретили. Но, может быть, есть люди, которые какое-то недоверие, которые испытывают к нам, может быть, но я это вообще не ощущал такого. Всё-таки вот даже то, что вас не сломали физически, не сломали морально, может доломать, ну, частично хотя бы в какой-то степени факт того, что вы были в плену, и вот эти 19 дней как-то могут повлиять на вашу дальнейшую судьбу. Ну, наверное. Иацаҳҵоит ҳдырраҭара, уажәы раԥхьа Шамил Хәсен-иԥа изкыз анҵамҭа, нас арежиссиор аҩбатәи Амиран Гамгиа изкыз анҵамҭа кьаҿ ҳдырбеит, абарҭ ҳарзааҭгылар сҭахуп. Шамил Хәсен-иԥа, ибзиан сихаануп сара, апредседатель иаҳасаб ала, зны-зынла ус сҳәалоит, аиҳабацәа ателехәаԥшраҿы избахьоу зегь раҵкыс деиӷьын сҳәоит, избан ҳәа иансазҵаалак, ҳара акорреспондентцәа, ажурналистцәа аус ахьаҳуаз иара далахәӡамызт, ибзиан исгәалашәоит, иара обком ианиԥхьоз, уахь иареи дареи аимак роургьы, зегь акоуп, абри амыркатыл кны ак хысыҵәҵәоит ҳәа, убри сгәалашәаӡом, бара ишԥабгәалашәо? Убри иашоуп, амала. Ҳара ҳдырраҭарақәа ҳара иҟаҳҵон ишаҳҭахыз. Ҳара ҳредактор ахада дҳаман, егьи ҳара ҳрежиссиор дҳаман, Шамиль Хәсен-иԥа дахәаԥшуан, мап ҳәа акагьы ахаан абас акы цәыҵыԥшуа, дкылыԥшуа дыҟаӡамызт. Исгәалашәаӡом. Исгәалашәаӡом. Амиран Гамгиа абра дахьцәажәоз, абри «Вертикаль» захьӡыз адырраҭара аҟынтәи хәҭак ҳгеит, ажурналист убас аҵыхәтәан азҵаара илҭоит, уара, нас аплен дахьаҟаз угьежьит, егьит, аха уаԥхьаҟа уԥсҭазаараҿы анырра унаҭару ҳәа диазҵааит, ари ииашаҵәҟьан илахьынҵарбагаз зҵаарахеит, иара идунеи шынхаз, шҿахҵәаз бдыруеит, Амирангьы дихцәажәар сҭахуп, сара даараӡа даҳзымхо џьысшьо. Амиран ииашаҵәҟьан даҳазхаӡом. Иара дагьуруруан, аха иара аусура бзиа избоз уаҩын. Иара изанааҭ даараӡа ибзианы издыруаз уаҩын. Сара исгәалашәо, иара Амирани сареи ҳусеицура абри зны иҳаӡбеит Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа ирызкны дырраҭарак ҟаҳҵарц. Иҳаҩхьан, инаҳагӡахьан, зегьы ҟаҵаны иҟоуп, абыржәы ахеимакра ҳалагеит, хыс иаҳҭои. Амиран, Ҭина, иҳәеит, ишԥаҟало абри еихо ҳәа ҟаҳҵар, иҳәан. Сара аигәныҩра сҳәеит ахьышәҭҳәа. Даара игәаԥхеит иаргьы. Иара аԥсшәа иныруан ибзиан, аԥсшәа ибзиангьы иҳәон, иагьиныруан, иагьеиликаауан даараӡагьы. Акы ииашамкәа уҳәаргьы ишьҭӡомызт, иуӡомызт. Илеишәагь хәыҷык ицәгьан. Нас исҳәарц исҭаху, убри аигәныҩра, са схаҭагьы убасҟак исгәаԥхон, нас џьара аӡәы ишьҭихып сҳәеит, аха уи рхашҭгәышьеит. Уажәы, Елеонора, ҳаналага, ҳшыҟалаз уажәы арҭ бжьаҳгалагәышьеит, зыԥсҭазаара иалҵхьаз ауаа. Аха абри ателехәаԥшра ҳаналага, раԥхьаӡа аусура иалагаз ҳара иаҳҭахын зегь реиҳа еиӷьыз, зегь реиҳа збызшәа ԥшӡаз, зегь реиҳа иԥшӡаз ауаа ҳадаҳкыларц. Раԥхьаӡа иалаҳаргеит Кама Аџьапуеи Лиониа Хышбеи. Нас ари аԥашәа змаз Емма Адлеиба арадиоҿгьы аус луан. Емма Адлеибеи Чепиа Рауфи иалагеит аусура. Ус Рауф хәыҷы-хәыҷла Зураб Аргәын диԥсахит. Абас ҳааиуа аусура ҳнапы наҳаркит. Амала даара раԥхьа иуадаҩын, џьара ицаны ианырҵар акәын, иааргар акәын, егьин. Сара ушьҭа салагар сҭахуп маҷк абри адырраҭарақәа ҳашрылагаз азин сыбҭозар. Атематикатәқәа ракәым. Атематикатәқәа. Раԥхьаӡа егьтематикатәны иҟаӡамызт, аха ҳара иаҳҭаххеит абри ауаа ираҳауа, ирбо, аурысқәа шыҟарҵо еиԥш, «Амцабз» ҳәа захьӡу «Огонёк» ҳәа ак ҟаҳҵарц. Уи ҳара ишанаҳҵаз Анцәа иоуп издыруа. Ашьыжь иналагаз ҳтехника. Бара бызҿу ашықәс ҿыцызтәи акәхап. Ашықәс ҿыцызтәи адырраҭара. Ҳналагеит ашьыжь 10 рзын иналагаз, ауха 4 ракәу, 5 ракәу аҽны ҳалгеит. Уа раԥхьаӡа акәын сара абри зегь реиҳа схаҿы иааиз, Рашь Хәытаба иоуп. Убасҟан адунеи дачемпионхан, убри убасҟак игәырӷьаран Аԥсны азын, бара базхәыци убасҟантәи аамҭазын. Уажәы аӡәык, ҩыџьак, хҩык, ԥшьҩык аҟалара иалагеит. Усҟан раԥхьаӡа иалагаз Рашь Хәытаба иоуп. Нас абри ашьҭахь тематикатә ҳәа ҳаналага, сгәы иахәаны, абри аурысқәа арезонанс шырҳәо еиԥш, ажәлар ибзианы ирыдыркыланы иҟаҳҵаз, атеатр иазкыз адырраҭара. Ҳаалаган абри атеатр аҿы, амала аибашьра мыжда зегь ҳцәарӡит акәымзар, атеатр акорифеиқәа, Леуа Касланӡиа, Азиз Разанбеи Аграа, Минадора Зыхәба, Анна Аргәын-Коношок, Михаил Ковиа, Шәарах Ԥачалиа, абарҭ зегьы-зегьы еизганы, џьарак иртәаны арҿцәажәара ҟаҳҵеит. Абри даараӡа сара сгәы иахәаз дырраҭаран, амала узырччашагьы акы аҵам. Адырҩаҽны лыӡбахә баҳахьеит, ан Аргәын Коношок шаҟа дыԥшӡаз, шаҟа дыссирыз. Бара, Ҭина, лҳәеит, лара дагьаргәынмызт, дагьҳзааигәамызт. Бара уиҭышәхыз бзианы иҟашәҵеит, аха зегьы-зегьы абри ашьапы ԥшӡақәа быҵоуп ҳәа рҳәоит, бара сшьапқәа дықь-дықьӡа ишԥаҟашәҵа, лҳәеит адырҩаҽны. Илгәамԥхаӡеи? Илгәамԥхаӡеит лшьапқәа. Ани дыԥҳәысми, еснагь иҽырбоз, зхы иацклаԥшуаз, ари ҳара ҳҭыхра лшьапқәа ардузар ҟалап. Убриоуп иҟалаз. Мамзаргьы усшәа лнарбазаргьы ауеит. Усгьы ҟалап. Нас абра, бара бсазҵаауа, сара исыздырам, аха акызаҵәык бжьаҳажьыр ҳәа сшәоит. Иарбану? Ҳаиҳабыра Адлеиба иоума, дарбанзаалакгьы абри аԥсуа культуреи Азҵаара сымоуп уи азы. алитературеи. Иҟалома сызҵаара? Иҟалоит. Сара сбазҵаарц сҭахын, Ҭина, бхаҵкы. Ирҳәоит, бара бзы, Ҭина, усҟантәи Аԥсны аиҳабыра, акультура аганахьала, акадртә политика, акультура аганахьала Ҭина ҳаҭыр лықәҵаны днаганы илызҵаауан ҳәа. Ииашоума, мамзаргьы илегендоума? Убри иадыбҳәалар былшоит, нас ибҳәарц ишәҭаху. Ибзиоуп, Елеура. Ибызҵаауазма? Уи имитәны иахьсызҵаақәазгьы усҵәҟьа иҟамзаргьы ҟалап, аха абри Адлеиба акы уанаԥхьо, иажәеинраалақәа рыԥхьарагьы бзиа исымбоз, зны имҩаԥаагеит, абри сҳәароуп, баргьы жәаха иагьсгәалабыршәеит. Аиубилеи ҳаман. Аиубилеи ҳамаз аҟынтәи ҳара усгьы шҳаҟазшьоу бдыруеит, 20-ҩык ахьцәажәоз, 18 ракәу, Ара џьара асиужетгьы ҳамоуп иахьа. 77-ҩык ракәу, зегьы-зегьы урысшәала ицәажәеит. Ара Қырҭтәылантәи, Урыстәылантәи ауаа ҳҭан. Ус, аҵыхәтәантәи сара Таиф Аџьба иажәеинраала «Ишәҭуеит абри адгьыл аҿашәҭқәа» ҳәа уа саԥхьеит. Убысҟан иара обком аҿы аус иуан, дагьсазҵааит абри Вова Аҩӡба, иҳәеит. Бара, иҳәеит, абри абас иҟоуп, аха, иҳәеит, аҵәыуара уанаркуеит, иҳәеит. Уа ибгәалашәо сыздырам, хьаас ирымоу, гәыҵхас ирымоу, ари акалашәа изшоуп, Аԥсынтәыла изӡоит ҳәа иаҿуп агәырҩа. Ибымдыруеи ишыҟаз? Издыруеит. Убри зысҳәо, дара абри аусуцәа Кобахьиа иоума, даараӡа аинтерес рыман адырраҭарақәа, ирыхәаԥшуан. Ааи, сызҵаара аҭак ҟабымҵаӡеит, обкомаа бара бҿы имҩаԥыргозма консультациақәа? Бара усҵәҟьа Усгьы, усгьы. Знык ҩынтә раҟара ҳаиқәшәахьан абри Борис Адлеиба иҟны, знык Иуа Коӷониа изкны, абас иҟаҳҵар асценари ҳаиӷьуп ҳәа аниасҳәа, уамашәа игәаԥхеит. Усҟан аизарақәа шымҩаԥыргоз, аиубилеиқәа бымдыруеи, раԥхьа аиҳабыра ртәаны, нас ауаа рахь иртәаны, еицәыхараны, ауаа аламырхәӡакәа. Ну, убри, ус акәымкәа, ҽакала абри Леуа даацәырҵуа. Са исгәалашәоит уи. Сымҩа маҷым, ихароуп ҳәа абас ала ҟалт, аха иҟалаз убриоуп, иара Адлеиба дычмазаҩхан, Москваҟа дцеит, ари адырраҭара сцәыргеит ажәакала. Са ишысҳәаз иҟамлаӡеит. Агьырахь, ара исхашҭыр ҳәа сшәоит, сыԥыҩлоит, аха нас дысхашҭыр ҳәа сшәоит. Абри обкомаа дара русзуҩцәа аныбҳәа, дунеихаан исхашҭӡом, злеишәагь маҷк имчыз, ус аламалагьы ааигәарагьы унзышьҭуа. Мамоу, мамоу. Аслан Оҭырба. Фениа ус ҳацылуан ҳара ҳҿы, Фениа Оҭырба. Аҭел дысзасит, Ҭина, абранӡа бааир ҟамлои ҳәа. Санлеи, Аслан Оҭырба дтәоуп лара лҿы. Лара длыуамызт, дтәоуп, иаԥхьа иқәуп «Ахра ашәа». Ари 36 шықәса раԥхьа. Ус иҳәеит, Ҭина, иҳәеит, сбыҳәоит, иҳәеит, ламыс былазар, иҳәеит, абри алагамҭа бысзаԥхьа, иҳәеит, ами афарҭын бааԥс асуаз аҵла хыжәжәо, илакьуаз амацәыс аԥҭа иҟәыжәжәо, адгьыл хыџ-хыџыртә усҟан иҵысуаз, ма сыԥса леиуаз, ма сыҭәҳәа шәышәуаз, ишгылац ахра гылоуп иҵысуам, ус цәаҩас иамоуп ахы лнарҟәуам. Абри саналга, уи зегь саԥхьеит ахы инаркынгьы, Аслан ус иҳәеит, сара иџьасшьо убриоуп. Ассир, иҳәеит, ишԥаҳәо, иҳәеит, ишԥаанарԥшуеи абри, иҳәеит, Аԥсни аԥсуааи рҟазшьа рразҟы иҳәеит. Убри хаан исхашҭуам абас Аслан Оҭырбеи ииҳәаз. Уажәшьҭа зҵаарақәа бысҭар ҟалома? Ҳәарада. Сара издыруеит ирацәаны алаф шаҟаз аԥсуа телехәаԥшраҿы. Изеиԥшрааз шәара шәҭаацәара, Гәырам Амқәаб ус иӡбахәхьан, иара Рауль, Амиран Гамгиа, зегьы аӡә даҳхашҭыр ҳәа сшәоит. Елеонора, абра зегьы реиҳа, иара дыԥсаанӡагьы, иара рыцҳа, уажәы ици жәици роуп даныкҿарҵа. Аха иара дыԥсаанӡагьы сара сгәы иансабҳәа нахысгьы Рауль Лашәриа акәын сгәы иҭаз. Убысҟак абри еидикылон абри ҳколлектив, убыс еизыҵәан иҟан, абри еснагь ма ҽаанбзиала ҳәа ашықәс ҿыц ҳаԥылозар, ма март 8 ҳаԥылозар, гәыцәс иамаз Рауль иакәын. Избанзар, уи иҟазҵогьы убри акәын. Убри иҩуан епиграммақәа. Уи Шамилгьы знык диргәаахьан. Ҿырҳәала ибгәаламшәаӡои? Исгәалашәақәогьы басымҳәо, цәаҳәақәак сгәаламшәо. Раԥхьа изықәшәаз сара соуп. Дида хас, дида хас, аҩныҟа днеихьоума Шьалхас? Руслан, исыҭишь ателефон, рада-сыдак рылфон. Ддуӡӡоуп, всё ж таки Баграт. Как язык его богат. Леуа усгьы Леуа иоуп. Уи сара абас далгеит. Нас Гәырам изыҳәаны ииҩыз аепиграмма абас далгон. Са соуп адгьыл аҷапан, шәара баша џьа шәымбан. Ишԥарыдыркылоз изызкыз аепиграммақәа? Иччон, ибзиаӡаны ирыдыркылон. Уаҳа акыр бгәалашәо, Ҭина, аепиграммақәа? Уаҳа акагьы сгәалашәаӡом, Руслан иаҿымхаша аҭаҭын ҳуада амҩа алҩа ҩнамырчын ҳәа, ҩнамырчын ҳәа, уи Руслангьы изкын, Толи Шониак изкын, сахьаанагаз сыздырӡом, абра сышԥаанагеи ҳәа, уи даара узырччаша. Уажәы арежиссиор слыҳәарц сҭахуп, бара ибызку анҵамҭақәа ҩба ыҟоуп, акы абызшәазы, егьи бара бгәалашәарақәа иаҳдырбарц срыҳәоит ҩба асиужетқәа. Ҭина илызку. Иҭабуп. Ишәҭуеит ари адгьыл аҿы ашәҭқәа, ишәҭуеит ари адгьыл зегьы, иаартуп ари адгьыл агәашәқәа, иаартуп ари адгьыл агәы. Ӡынгьы-ԥхынгьы иақәым еицакра, аныҳәа иаԥылошәа ихиоуп, ахаан ианымиацшәа агәаҟра иаҿалашо аччаԥшь аҿоуп. Таиф Аџьба абри иажәеинраала раԥхьаӡа акәын сара саԥхьеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿы. Уа имҩаԥысуан Аԥсуа радио аиубилеи. Иахьеиԥш исгәалашәоит итәаз зегьы рлымҳа кыдҵан ишазыӡырҩуаз. Абызшәа ззеилымкаауазгьы ирныруан Таиф Аџьба ибызшәа ссир. Исгәалашәоит абри ашьҭахь, ахәылԥаз ашьҭахь, Қарҭынтәи иаашьҭыз асасцәа руаӡәк днасыдгылан ус шсеиҳәаз. Абасҟак шәара шәбызшәа шыԥшӡоу тәым бызшәала шәеизара ззымҩаԥыжәгои ҳәа. Уи ҳара ҳбызшәа дацәнымхоз имҳәазаргьы ҟалап. Аха иахьеиԥш усҟангьы 35 қәгылара ахьыҟаз рҟнытәи ҩыџьа заҵәык ҳауп аԥсышәала ицәажәоз. Асахьаркыратә ажәа, алитература абзиабара, уи анырра Ҭина дхәыҷы аахыс илыцуп. Иҟалап уи зыбзоуроу раԥхьаӡатәи лырҵаҩы, апоезиа гәыблра лзыркыз Алықьса Ҟараман-иԥа Сиҷынаиа иакәзар. Иҟалап, дахьиз, дахьааӡаз ақыҭа Кәтол аханатә аахыс асахьаркыратә ажәа аганахьала иҟаз азыҟазаашьа ҷыда акәзар. Ишакәзаалакгьы, Ҭина Қәырсаиа ашкол шықәсқәа раахысгьы ибзиаӡаны илдыруан лаԥхьаҟатәи лзанааҭ асахьаркыратә ажәа ишадҳәалахоз. Сара раԥхьа аус зуан дикторс, уи ашьҭахь акыр шықәса ахәыҷқәа ирызку адырраҭарақәа мҩаԥызгон, еиҿыскаауан. Убарҭ зегь рышьҭахьоуп сара бзиа избо аус саналага, алитературатә ҟәшахьы саниас. Атеатр ҳаԥсуа артистцәа дуқәа ирызкны адырраҭарақәа рыҟаҵара, уи сара сзыҳәан гәахәара дуун, сыԥсҭазаара иацнаҵон. Избанзар, абас иҟаз аԥсуа театр акорифеицәа Лео Касланӡиа, Минадора Зыхәба, Азиза Агрба, Анна Аргәын-Коношок рыдгыланы рацәажәара, разҵаара уи иснаҭоз даараӡа ирацәан. Даҽа ганкахьалагьы сара сазхәыцуеит, абри уаҩы заҟа дҳараку, заҟа дҵаулоу аҟара, убри иацәажәарагьы маншәалоуп, иацәажәарагьы мариоуп, иаҳа агәахәарагьы унаҭоит, иара уаргьы ушьҭнахуеит. Ҭина, бхаҵкы, арҭ 10 шықәса раԥхьа иҟаҵан бара бинтервиуқәа, арежиссиор Заира Бигәааԥҳа бара ибзылкит, егьирахь, абри раԥхьатәи анҵамҭаҿы бцәажәара ибҳәаз, абри азҵаара абас ишаҟаз изынхеи ба бгәанала, 35-ҩык роума шаҟаҩ ицәажәада атеатр аҿы, ҩыџьа заҵәык ԥсышәала ҳцәажәеит бҳәеит. Абри аԥсуаа ҳбызшәа ҟәнаҳшьома, иҳахьи? Бара уи иара аԥсуаа шыҟоу басҳәап. Ҳара ҳанеизалак, абри ҳгәы иаанагоит, абри итәоу зегьы-зегь ҳара ираҳар ҳҭахуп. Дара ираҳарц азыҳәаноуп ҳазцәажәо. Аха дара угозар, иаатәоу зегьы-зегьы акгьы рмаҳауазаргьы, дара рбызшәала ицәажәоит. Уажәы ҳаб ҳашьцәа дуқәа ани, ақырҭқәа. Урҭ хьаас ирымаӡам. Хьаасгьы ирымаӡам. Аԥсуа телехәаԥшра аидеиа анцәырҵуаз, хымԥада, аԥсуа культура ӡыргара иара ҿыхҳәаганы, ԥсыуа ҿыхҳәаганы ауп аидеиа шаҟаз, усоуп. Ҳәарада. Ус ами, абри аурыс рахь изаҳцәагеи аԥсуа телехәаԥшра? Бара ибдыруеит, ҳдырраҭарақәа рӷьырак урысхеит, са сахаануп урысшәала зынӡа адырраҭарақәа анмаҷӡаз аамҭа. Ишԥа, ианааз нахысгьы ԥсышәала акәын ишҳамаз, шықәсыкгьы, ҩышықәсагьы. Ари аурысшәа алалара даара, нас ԥыҭрак анҵоуп аурысшәала адырраҭарақәа ианрылага. Иаҳцәырацәахо ианалага. Иаҳцәырацәахо ианалага, иаша басҳәап. Мамзар, зегьы-зегьы ԥсышәала ицәажәон. Аԥсшәалоуп зегьы ишалагаз. Изыҟалаз, изыхҟьаз, Елеонора, уи аҳәара даара иуадаҩуп. Убыс иҟоуп, са исыздырам аԥсуаа ирҟазшьоу, абри аԥсшәа зегьы-зегьы раԥхьаӡа аргылара, абри ҳара иаҳцәымаҷуп. Ҭина. Уԥсшәа бзиа анумба, даҽа бызшәак бзиа излоубои? Аԥсуа интеллигенциа, нас, Иура Аргәын иабиԥара, шәара шәабиԥара ирацәаҩны Аҟәа иаҳдыруа, иара амилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалақәаз ҳарзааҭгылозар, Ручни Џьапуа иҭаацәара, иара убас шәара шәҭаацәара ирылшеит рыхшара, алитературатә бызшәа дырҵара, иахьа қалақь хәыҷқәаны ишәмааӡаӡеит, ишԥаҟалеи убри? Елеонора, убри каамеҭк аҭахӡам иара. Аҩны ахәыҷы дании нахыс ани иаби шцәажәо, убас ахәыҷгьы ацәажәара далагоит. Нас ус рҳәоит дара, адәы иақәырҵоит. Адәахьы иаадәылҵыр, зегьы-зегь ԥсышәала, егьырҭ бызшәала ицәажәоит, урысшәала ицәажәоит ҳәа. Бара урысшәала, урыс бызшәак ҳҿымшәаӡацызт ахәыҷқәа рҿы. Нас аҩны аҩныҵҟа ианышәа. Аҩны аҩныҵҟа, адунеихаан, уажә оумашәа избоит сара урысшәала исацәажәар. Даргьы убасшәақәа оумашәа ирбоит. Бхатә ԥсҭазаара иадҳәало даҽа зҵаарак бысҭар сҭахуп. Иура есқьынагьы дҽыжәын, ауаажәларратә усқәа дырҿын, дҵарауаҩын. Баргьы иахьеи уахеи ателехәаԥшра аус баҿын, ҩыџьа ахшара шәааӡеит. Быԥҳа уигь джурналиступ, Рада Аргәынԥҳа, башьа иԥҳа Света Қәырсаиаԥҳа уигьы ателехәаԥшра дадҳәалоуп, ажәакала, шәмаҷыҩӡам, ҳмаҷыҩӡам. Аԥсуа журналистикаҿы. Иаҳагьы ҳаҟан, иаҳагьы ҳрацәан. Егьи Кәтолаа иаҳагьы ҳрацәан анкьа. Сызҵаара абас иҟоуп, излеилашәыгӡоз ауаажәларратә акультуратә усурақәа ахныҟәгарагь нацҵаны? Бара иџьоушьаша, убысҟаны иҟалап иаҳа, абри аԥсҭазаара иҟанаҵозаргьы, иаҳа ҳаиҿкаазар ҟаларын. Избанзар, ҳхәыҷқәа дара ртәы дара ирдыруан. Аҩны инеир, ирфозома, иржәуазома, уи дара иҿын. Ибжьазар акәхарын. Арахь ҳара, арахь ателехәаԥшра, ус сарҳәон еснагь, ҳара ҳаиҳа ателехәаԥшра бзиа ббоит ҳәа ахәыҷқәа. Егьирахь уи усгьы иара дызҿыз акәын, даагылазаргьы Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа дрышьҭан, анахь дрышьҭан, уи бара ибдыруеит. Егьирахь сара абра сызлацәажәарц исҭаху. Елеонора, аибашьра иалагеит. Уажәы аибашьра ианалага, усҟангьы схәыҷымызт сара, амала апенсиахь сымцаӡацызт. Аха убасҟангьы сҿы снапы иқәҵаны, исгәалашәоит адырраҭарақәа иҟабҵоз. Сымтәаӡеит. Убра Гәдоуҭа ҳахьыҟаз, ҩ-дырраҭарак, Заиреи сареи усгьы ҳаицын, Аџьынџьуи Кәаџьыниа реиԥш. Аиеи. Адырраҭарақәа ҩба ԥаҳҵеит. Акы Роберт Кәарҷиа изку, уажәыгь иҟоуп архив аҿы. Агьи Делба изкыз, Валера Делба. Абра Робби Кәарҷиа убасҟак сгәы зыбылуеит абри адырраҭара. Убри азыҳәаноуп исҳәар зысҭаху. Абри Роберт Кәарҷиа изкны адырраҭара аныҟаҳҵоз, дахьеибашьуаз аҭыԥқәа зегьы-зегь Гагра ргахьан усҟан ҳа ҳтәқәа, аҭыԥқәа зегьы ҳархысит иан ҳлыцны. Ҳанырхыс ҳара ҳиқәшәеит Автандил Гарцкиа, иара командирс диман. Нас убри ҳзеиҭеиҳәеит абри аҩыза ахҭыс. Робби Кәарҷиа иҳәеит, иԥсы шҭаз усҟан дыршьхьан, иԥсы шҭаз Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ иуҭартә дыҟан иҳәеит. Зны иҳәеит, абас зегьы-зегь ҳаԥсшьара ҳаман иҳәеит, џьоукы цәан иҳәеит, џьоук тәан, џьоук хәыцуан, зегьы акака ирҿын иҳәеит. Ирҿызма рыԥсы ршьон. Убри аамҭазы дыр-дыр-дыр ҳәа танкк абжьы гот иҳәеит. Ари изакәи иҳәан, ҳаԥшызар иҳәеит. Ихы ҭырҳәҳәан, сара соуп, акы шәацәымшәан, сара соуп ҳәа Роберт Кәарҷиа дцаны, зегь шыцәаз, иара дцаны, дытҟәаны ақырҭуа, атанк имхны, абни дақәтәаны дааит, абри ахыхь дхалеит, ахәы дхалеит, иҩызцәа ахьыҟаз. Убас оумашәа ибаны далацәажәон. Убри бара бсиужет аҿы иаҟан. Сиужет. Агьи ари Валера. Валера Делба. Жәак умҳәар ҟалома Валера изын? Ила ҭырххьан, ишьапы ԥҟан, инапы ԥҵәан, Москва больницаҿы дышьҭан. Зегь акоуп, абра сҩызцәа иара еиҳабыс дрыман азыҳәан, убарҭ срыхьӡоит ҳәа дааит абра Аҟәа аныргоз, зегь акоуп дааит иара, зегь акоуп иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит. Иара убыс иҟалеит, убри аҩыза арыцҳарақәа беибдыруеи шаҟа ирацәоу, иара ианхәа, дыбдыруеит бара. Ааи. Аиеи, лашьа дыршьит. Лыҷкәын 12 шықәса зхыҵуаз аибашьраҿы дҭахеит. Лымаҳә аибашьраҿы дҭахеит. Агьи лаша хазына, ишьапы усгьы аибашьра иагахьан, агьирахь иара ихаҭагьы иԥсҭазаара далҵит. Ну, аибашьра ирҳәоит, ус зны-зынла џьоук хнарҵәеит рҳәоит, иҟалап џьоукы ирхьымсызар, аха ҳара ҳмилаҭ рӷьырак ргәы ҭанарҷаҷеит. Рӷьырак. Уажәы исҭахуп, бара алитературатә дырраҭарақәа ракәын еиҳарак бызҿыз, архив аҿы избақәаз рҟынтәи, Иуа Абас-иԥа Коӷониа изкыз нҵамҭак аҟынтәи ҳахәаԥшыр сҭахуп, иҟалозар иаҳшәырба. Нас ибзиоуп, уа ишәмышьҭозар, саргьы абас ажәақәак сҳәар сҭахуп. Иуа Коӷониа иԥсҭазаара иузаҟәымҭхо иадҳәало ари ахҭыс ҟалеит 20-тәи ашықәсқәа раан Аҟәа ақалақь аҿы, ианвар мза 16, 1925-тәи ашықәс азы, амҽыша аҽны, аҩбатәи Аҟәатәи аҳәынҭқарратә театр ҳәа изышьҭаз ахыбраҿы. Абри аҽны абраҟа еизеит, шамахамзар, Аҟәа ақалақь иаланхоз аԥсуа интеллигенциа зегьы. Атеатр азал ду унацәахы узрылымҵуа иҭәын. Иахьатәи бызшәала иуҳәозар, убри аҽны араҟа имҩаԥысуан аԥсуа поезиа ахәылԥаз. Еизаз изыӡырҩран иҟан Иуа Абас-иԥа Коӷониа. Оҳ, аҵх цәҭа, уара ҳалла иахҟьоу, ҳаиԥырҵышт уаргьы саргьы мышкы зны зынӡа ҳәа ҳабиааиҳәеит. Аха сгәаҵӷа ааԥиҵәозшәа убас иааҟалеит. Унан, уара закәи ари иануҵо, наҟ ианых, уара ушеибгоу наҟ ианых, сҳәеит. Ари закәи иуҳәоз, ҳаиԥырҵышт ҳәа закәызеи иуҳәо? Уи бара усоуп, иҳәеит ани, ашәҟәқәа зыҩуа ауаа ус рыҩуеит, иҳәеит. Ари иахьакәу џьыбшьо, уаҵәакәу џьыбшьо, мышкы зны ҳәоуп исҳәаз, иҳәеит. Раԥхьаӡа Иуа Коӷониа иҩымҭақәа снапаҟны ишааиз. Дара руак, Коӷониаа руак, Џьынџьал-ԥҳак ҳа ҳҟны ҳгәыла диман. Ҽнак аԥхынразы шьыбжьон арҵәаа-арҵәаа ҳәа аҳәҳәабжь геит, абри Џьынџьал-ԥҳа лыҳәҳәабжь геит. Зегьы ҩны ианцоз саргьы снеит. Лара аҵәыуара даҿын, лаԥхьа иқәын ашәҟәы. Абри ашәҟәы дақәҵәыуан. Лышьҭахьала сиасын санахәаԥш, избеит Иуа Коӷониа раԥхьа иҭижьыз, 25 шықәсазы иҭижьыз ипоемақәа зныз, ипатреҭ зныз лаԥхьа ишықәыз. Нас сара аҩныҟа сцеит ашьҭахь, аԥсы ианеилга, аԥсы даныжжа ашьҭахь, 15 мш раҟара ҵхьазар ҟаларын, снеит абри лҟны, лыҩны. Уабаҟаз, нан, ҳәа дсазҵааит. Сабаҟаз, абри аԥсраҽны абра ашәҟәы бақәҵәыуан, убри саԥхьарц сҭахуп, исыбҭар сҭахуп ҳәа ласҳәеит. Ҳаи, нан, лҳәеит, аԥсҭынха, лҳәеит, аԥсҭынха шԥоусҭо, лҳәеит, аха даахәыцын, ишызбо дныҩналан, аҩны ашәындыҟәра дҩахан, ашәиқәаҵәа акәыршаны, абас акасы, ашәиқәаҵәа абас иакәыршан, абас иаалыртла, аалыртла, аалыртла, Иуа Коӷониа ишәҟәы ааслырбеит. Иумырӡын, нан, абри, лҳәан исылҭеит. Абарҭ адырраҭарақәа уажәы игәырԥшааганы избоит, усҟан, шамахамзар, бдырраҭарақәа зегь аԥсуаа зегь рыхәаԥшуан. Иҭабуп. Аха абра, Елеонора, сыбԥылоит, абри ҳазхәаԥшыз аҟны, иара иҟаҳҵаз даҽа дырраҭаракгьы ыҟан. Убра Иуа изкыз даҽакгьы Иуа изкыз. Убри ҳзымԥшааит архив аҿы. Убри архив аҟны иҟазар ҟаларын, аха ишәзымԥшааит, аиеи. Убра еиҳарак сгәы ззыбылуа иҟоу. Ари Магәа иара усгьы дзакә ԥҳәысыз, лара илыхҳәааны адырраҭара зыҟоумҵари, лара илыхҳәааны ашәҟәы зумыҩри, сара саагылазар, ԥҳәысбарк сылқәымшәац, абри Магәа Коӷониа леиԥш збызшәа хааз, ларгьы дхаан, ицқьаз, иоуразоуроу. Нас уи мацарагьы акәӡамызт. Лара абри Коӷониа Иуа, лашьа иажәеинраалақәа рымацара ракәӡамызт. Егьырҭгьы лдыруан. Уа хәыҷыкгьы ԥсырччоит, Ҭина лыԥҳа исалҳәаз басҳәар. Асасцәа ҳҭоуп, лҳәеит. Итәоуп, лҳәеит, нас ахь. Ашьи лара Кәындыҟәа џьара иаҳа иахьылманшәало дтәоуп, лара ашьшьыҳәа хазы. Ҭикәакәа, ларгьы лыла, Ҭинагьы саргьы Ҭикәакәа ҳәа ҳалҳәон. Ҭикәакәа, ара бааи, лҳәеит. Даннеи, Баграт иажәеинраалақәа акы сырзаԥхьар ҟалома ҳәа. Асасцәа. Асасцәа. Ҭина, лҳәеит, ара асасцәа иҟоу акультура, алитература иаҭәқәоу зегь ракәӡам зынӡа, лҳәеит. Бара, мама, 90 схыҵуа, ари хәыҷык лхы цазар ҟалап, ари дышԥаԥхьо ҳәа рҳәоит, лҳәан, илымуит. Убара базхәыц, 90 шықәса зхыҵуаз Иуа иажәеинраалақәагь, Баграт иажәеинраалақәагь лдыруан. Иара абра ишәымбаӡеит. Абри адырраҭара ҳанаҿыз, Аԥсны иахагылаз Владислав Григори-иԥа иҟны ҳцеит ҳара. Ҳнеиуама ҳәа ҳанеизас, шәааи, иҳәеит. Оператор дсыман снеит. Ҳазнеиз егьи-зегьы аниаҳҳәа, аччара далагеит. Ахьышәҭҳәа иҩызцәа иман храк днаҿалеит, Хмыҷ шәарыцаҩ ныҟәаҩы ҳәа. Куплетқәак са исгәалашәоит уи адырраҭара. Ибгәалашәома? Исгәалашәоит. Нас убри убысҟак ихааны, ибзианы дцәажәеит Елеонора, анс ҳҳәаргьы, арс ҳҳәаргьы, абри Иуа Коӷониа, иара, Коӷониа, иара ихәҭаҵәҟьоу макьана иҟаҵоуп ҳәа сыҟаӡам. Ҭина, сиашоу, сиашаму сыздыруам, аха уи сара дсыжәлантәуп ҳәа акәӡам, уи аԥсуа жәлар зегь дыртәуп, аха иахьа Аԥсны амал змоу ауаа анырацәоу, аԥсуа ҳәынҭқарраҿы ашколқәа анеиҭашьақәдыргыло, адәқьан дуқәа андыргыло аамҭазыҳәан, 1664 шықәса раахыс иҭымҵӡац аԥсуа поезиа ашаиацәа Иуа Басиԥа Коӷониа ишәҟәы. Иахьа аԥсуа шәҟәыҭирҭак аҿы иббараны быҟаӡам, убригьы ҳара ҳатрагедиақәа ируакуп, ашәҟәқәа рацәаны иҭыҵуеит, аха абри Иуа илахьынҵа убас изыҟалаз ҳаздыруам, ишәҟәы ҳазҭмыжьӡеит. Ибаҟаҵәҟьа иҟарымҵац. Ибаҟагьы абри зегьы дара ргәы, аҳәынҭқарра агәы ианҭоу, есқьынагьы акы аԥышькласуеит, аха Иуа ишәҟәы ахьҭыжьым бара ишԥабыԥхьаӡои? Иуа изкны иҟаҵам Убри убасҟак сара сгәы снархьуеит, ари даараӡа гха дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Избанзар, Елеонора адунеи аҿы дыҟамзар ҟалап 20 шықәса зхыҵуа алитература даклассикны. 24 шықәса анихыҵуаз иԥсҭазаара далҵит, аха 4 шықәса рзы 19 анихыҵуаз ауп апоемақәа рӷьара. 4 шықәса иӡит ишәҟәқәа, урҭгьы усгьы ибдыруеит. Ахаан заҟа исгәаԥхои, критикк иҳәеит, иара дарбангьы сгәалашәом. Аԥсуа литература зааӡатәи абзиабара, зааӡатәи агәырҩа. Ҭина, бхаҵкы, ҳара ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеиуеит, аха сара исҭахуп сбазҵаарц, ахыркәшамҭаз бара бахәаԥшуама? Аԥсуа телехәаԥшра иҳагуи, иҳабзои? Аԥсуа телехәаԥшраҿы, нас, Елеонора, ари ҳдырраҭара ахыркәшара ҟалеит акәымзар, абра аполитика аганахь зынӡа сыҟаӡам, аха абра жәа-заҵәык абри ирбылгьо ирыман иааиуан, бгәалашәо, крыҵӡоит, анефт, анефт, анефт ҳәа аӡбахә рҳәоит. Абри анырҳәоз, сара ахьышәҭҳәа схаҿы иааит заԥхьаҟа ихәыцуаз Шьынқәба иажәақәа, бара базхәыц: абахә кылыжәжәа ашахтақәа ужыр, аихацҭыԥ зымбацыз абна урхыр, аихалых дәықәлар абас иҵысны, иалшома ашәҭыш иаҩызоу Аԥсны, уара уԥараҭра ахьыҭаԥсалашт, Наҳарбеи Беиа ҳәа уӡбахә рҳәалашт. Абри иахьатәи аамҭагьы иақәҿнаҭуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Агьырахь бызҵаара. Ҳателехәаԥшра бахәаԥшуама, иҳабжьыбгои? Убри азын ишәыбжьызго акоуп. Ҳара ҳааны аамҭа даҽакын. Ҳдырраҭарақәагьы ашьшьыҳәа даҽакала иҟаҵан, даҽакала ицон. Даҽа ритмк ыҟан. Даҽа ритмк ыҟан. Уажәы аамҭагьы ласуп, аритмгьы ццакуп, абри иақәнаго адырраҭарақәа ԥҵатәуп. Уи адагьы ателехәаԥшра аҟнытәи иҳаҳауазароуп абырҵкала икылху, ицқьоу, аинтеллигентра зҵоу, аԥсҭазаара агәаԥхара узҭо аԥсуа бызшәа. Абриоуп зегь-зегь реиҳа ақәырӷәӷәароума, агьиума, зехьынџьарагьы убриоуп зегь реиҳа ахыс иамоу. Агьырахь сара исҭаху иҟашәҵаларц аринахыс, абри аурысқәагьы ажәҩан иалаҩрны иаарымгаӡеит, шаҟа нхыҵтәи, наҟынтәи, ҳәаанырцәынтәи иргақәа, темақәа рацәоу, абри ток-шоуқәа, агьиқәа ирго. Убас ишԥабзиаз, Елеонора, аԥхьаҩцәа, азыӡырҩцәа еизганы, ахәаԥшцәа еизганы, дара ргәы иҭыхо, дара зызхәыцуа аиԥыларақәа абас иҟаҵазарц, абарҭ дара ишыҟарҵо еиԥш. Ҭина, бара, еиҭа еиҭасҳәоит, бхаҵкы, еиҳарак алитература бадҳәалан азыҳәан, ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы иаҳа бзиа иббо ажәеинраала баԥхьарц ҳҭахуп, нас ихҳаркәшоит. Саҿахозар, бара исыҵыбҳәоит. Бзиа избоит абри цәгьала, амала, аиаша басҳәап, џьаргьы сагьылԥхьац, Шьынқәба итәыкӡам, Рушьбеи Смыр итәуп. Ари еиҳарак ахацәа роуп издыргало иара. Сеиҭацап уажә сымала ахәашҟа, зқьымаӡа уаҟа иҵәахуп, абаашқәа, аԥсаатәи абашқәа, иуадаҩзаргьы ак сашәҳәарц сҭахуп. Ахҿақәа ицнеиуеит исхыкны, аҳәақәа мацәысны икшоит, ахацәа рыԥсадгьыл ианықәны, рыԥсы ақәҵан, рыԥсадгьыл рыхьчоит. Аҳәақәа аҽыԥҳәа еиҿасуеит, аԥсақәа ирҿысуеит ашьа, аҵлақәа амца рыцрасуеит, ажәҩан лаԥшуеит аҽхыршәаа. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рыҩныҵҟа иҭахоит, абаашқәа ирҩызоу ахацәа имиц аҵеицәа еиқәдырхоит. Иҭрысит аҽыхәа кьыркьыруа, аҽыҵәҟьагьы неиуеит қәԥара, абырг дахьышьҭоу дуазыруа, аҽҿаҳәа даҿуп абылра. Анацәа рмыткәмабжьы ааҩуеит, аарлаҳәа иалыҩуа ашәшьы, иԥсҭыхгаха слымҳақәа ирҭаҩуеит, ашьхақәа иҵәыуо рыбжьы. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рыҩныҵҟа иҭахоит, абаашқәа ирыҩсоу ахацәа схәышҭаара кәицқәа еиқәдырхоит. Бара базхәыц, абри иҩит аибашьра ҟалаанӡа 30 шықәса раԥхьа. Апоет аинтуициа имоуп. Абри иахьа зегь аԥхьо, зегь ирныруа абас иҟоуп абри ажәеинраала. Иҭабуп, Ҭина, бхаҵкы, Ҭина, ибыдаҳныҳәалоит ателехәаԥшра амш, иара убас исҭахуп аԥсуа телехәаԥшра иадҳәалаз ауаа зегьы ирыдаҳныҳәаларц, даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа басҳәоит бахьааиз, абри ашәҭқәа бара ибтәуп, арежиссиор агылара азин суҭозар. Сахьшәгәалашәаз иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп, иҭабуп. Абри ала ихҳаркәшоит уахатәи ҳдырраҭара, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уаха ҳара дсасны даҳҭан ажурналист Ҭина Қәырсаиаԥҳа. Аԥсуа телехәаԥшра иахьа иахыҵит 36 шықәса. Абзиараз, шәахәаԥшла адырраҭара «Аҳәатәы».